see kose mängiv treener Pelle Pohlak mänguseis on täna küll üks asi, aga see ei olnud peamine. Et ma arvan, et täna oli kõige olulisem see, et FC Kose sai mängida Alekok Areenal ja palju fänne oli kaasas ja ikkagi tore jalgpalli õhtu teile. Ai, kindlasti. Et see esimene pool lõpus ainult 2-0 oli nagu oligi liiga ilus. Et kindlasti on mäng täitis oma eesmärgi, et paljud noored said mängida, kes võib-olla ei saa kunagi seda sellist varianti, et mängida rahvustaadionil ja äkki nad saavad siit sellist head emotsiooni ja motivatsiooni, et püüelda selle poole, et ühel päeval siin mängida. Et kindlasti väga tore oli, et natuke isegi üllatuseks, et nii palju meie fänne oli, et üle väljaku oli kuulda. Rääksid enne mängu juba ka mulle, et tõsine konkurents oli, et kes saavad algkoosseisu ja kes üle üldse siia 18 hulka, kes pingilegi pääsevad. Jah, et meil lõpuks läks kirja 23 mängijat oli mängule, et 5 tükki läksid ametisikutena, et nad saaks olla siin staadionil pingi peal nautida seda meeleolu ja seda rahvustaadionit. Väga hea meel, et 29 mängijast, kes registreeritud 23 kohalda. Sina oled siin Alekok Areenal varem ka ikkagi mänginud päris palju ka FC Kuressaare eest, et räägi see FC Kose, et mis see sinu jaoks tähendab? See on tegelikult see, kust ma pärit olen ja kus ma olen sündinud ja elamus enda elust, et see on nii öelda siis kõige südamelähedasem ja kõige see hobikorras kõige tähtsam asi. Täna sinu oleks ka niimoodi natuke ajalooline päev, et räägi sellest ka vähem. Jah, et enne mängu just mõtlesin, et pole elus ühti koma väravat löönud, et seda ei tohi juhtuda, aga vist 5-0 oli see, mis tuli oma väravaks, et seal tuli kerge rikoshet ja ei jõudnud reageerida, siis kahe jala võrk siis. Kaks sõna veel nüüd FC Kosest, kui siin TV Flora kaamres juba oleme, et palju meeskond treenib, kuidas nende klubi üldse üles ehitatud on ja mis on nagu eesmärgi? Et praegu teeme trendi 2 korda nädalas, lisaks mäng, et plaan järgmise aastas teha 3 korda nädalas, et eelmine aasta kahjuks ei teinud klubi isegi mitte ühti korda nädalas trenni, et sellest aastat me oleme hakkanud jälle klubi ehitama. Valla ühes koolis on praegu huviring, mida FC Kose siis mängijad teevad ja teise avame sügisel, et plaan on samm-sammult minna ja ka noorte töö lõpuks taha saada, et korralik klubi ikka Kosel teha. Aga suuret täht sulle ja edu FC Kosele 3. liigas. Jah, suuret täht.